Dale de YouTube. Capturar a las 5. ¡Chico Besio! ¡Esta hamburguesa está fantástica! Lo sé, viejo, lo sé. ¡Brillante! Capturar a las 5. Capturamos a todas las rabias excepto la naranjada. Y ya la buscamos por toda la ciudad. Hola. ¿Ella ha estado aquí todo el tiempo? Y se comió todo del refrigerador. ¿Cómo pudiste? Recuperemos a nuestra rey. Gracias por hacerme completo otra vez. Está siendo mala, ¿cierto? No, de veras, gracias. Creo que ese es el sarcasmo. No estoy siendo sarcástica en absoluto. ¡Oh, la confusión! ¡No puedo saber qué es lo que está tratando de decir! Solo gran trabajo, chicos. ¡Que se detenga! ¿Quién sabría que bajo esa siniestra hicieron capa y una a un canción, no más sé. siniestro ceño fruncido? La otra Existe canción, una mezcla de emociones felices, asustadas, amorosas, enojadas y perezosas. Vamos a utilizar un peine de bebé o un peine grande, lo que quieras. Este es el grande intenso, portador del Omnitrix, salvador del universo. Y no lo olvides, amigo. ¿Crees que eres el único metamorfo galvánico con el que he ¿Vas a agarrar peleado? esto? Tengo para mucho más para sorprenderme. ¿Qué tal esto? Vamos a poner así. ¿Qué tiene que ver la batalla en autos con el Zoom? Se supone que es divertido. ¿Cálidos? Un descanso de la vida real. ¿Peleas en la vida real todo el tiempo? Vas a Sí, sacar pero una. esto es en 3D. Como si viniera hacia ti. Oigan, esto es demasiado real. Es un chico y le gusta jugar. Eres un superhéroe y te puede salvar. Tiene un aparato que lo puede cambiar. Es lo que le hace falta para el mundo salvar. Si algo no está bien, no Bueno, le solucionará. pongo un bote así. Es de Tu vida salvará. gel. Empieza. Y se lo vamos a poner así. Oye, escogiste al tipo educado con quien pelear. ¡Vamos, un mungosaurio! Sí. Depredadores y presas, parte 1. Ahora vamos a agarrar este cabello. Se lo vamos a pasar así por atrás. Vamos a pasar por atrás. Se lo vamos a Muy poner. bien, lo haré. Veamos si te gusta algo de baba de un mungosaurio. Así. Vas a agarrar otro lado. Y se la vamos a poner.
no lo hice. Y la carita. Y le pone ropa elegante. Mil disculpas. Ay, Eso casi nunca pasa. ¿Qué? ¿Sacar un tiro? Correcto. ¿Qué haces con tu mano? Me estoy consolando. Ya sabes. Ya. Se supone que te hace sentir mejor. ¿Por qué? Bueno, ¿Por qué? Eso tengo este me haría padre sentir zapato. mejor. Miren, Oye, yo no lo no sé si los inventé. pueden ver, es que yo Es lo una estoy grabando. costumbre. Los terrícolas tienen costumbre raras. Claro Son que dos no. pares. Bueno, sí, creo Y que tengo sí. este vestidito de Barbie, Ya, tranquilo. que es original. Plomería de Max. No sé por qué perdemos tiempo buscando esa cosa. Te lo digo, va a volver por mí. Siempre pasa. Tenemos que esperarlo. ¿No sería prudente, Ben Viejo, que tomáramos una posición proactiva en este asunto? Debemos hacer algo. Esta es obviamente una criatura astuta. Es solo un monstruo gruñidor. Muchos monstruos gruñidores. Cuando te transformaste en lepidoterrano... ¿Insectoide? Tu atacante de inmediato se transformó en Buglisa, el predador natural de Insectoide en su hábitat. No pensé que mis alienígenas tuvieran predadores. Tendrías que cambiar en algo más. En este caso, un Bulbimancer para vencerlo. Ese símbolo es como el del Omnitrix. Apuesto 14 millones a que así se No transforma. está bueno, son mi Barbie, me la compraron. ¿Ah? Oye, Bueno, espera, me detente. registré. Ahí está. Este ya fue normal. Y bueno, amiguitos, salió. Mando saludos para Jackie Ortiz, Jennifer Alejandra, también Ramírez Camacho, Jonathan, Jesús Jonathan y para toda mi familia. Adiós.